Bagus, bagus. Apo kecek mak kau? Ustaz, sanang jadi urang mandanga ceramah, Ustaz. Sanang jadi urang nan pandai mangaji. Syukur urang pandai ngaji, bapo benteng kami ni pandai ngaji. Nah, ini mandapek 10, ini mandapek 25, ini mandapek 100. Ha, kau nyampang tu pandai. Apo yang belajar dulu? Indak, belajar tu sulit payah zaman dulu. Ha, zaman Jepang tu Ustaz, yang mangapa dia mangaji? Bisa mangaji lah. Bapak lah yang pandai ngaji sampai kini lah. Bapak caro Allah Rahman Rahim. Bapak caro, "Wa iza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun." Apabila dibacakan Quran, hormati kalian elok, simak kalian elok, mudah-mudahan kalian mendapat rahmat. Baco pahala di dalam mambaco, pahala itu di dalam mandonga. Iko hadiah untuak urang nan pandai ngaji. Hadiah mah, siapo nan pandai ngaji? Etek nan pandai ngaji, bapak imbau. Nah, imbau bapak sungguah. Dah, itu dah, itu dah. Cek cakap belok ko, nah, nan pandai ngaji, biar ngaji. Donga elok ngaji. Mangaji etek, didonga dek bapak elok, sonang ati. Tapi jan sampai nonton TV pulo. Ngaji nonton TV pulo, donga elok. Urang dapek pahala dek etek, laki tu dapek pahala. Oh, siapo nan pandai ngaji? Nan pandai, laki nan pandai ngajinyo, etek nan pandai lah. Nah, imbau kuniang ajo, jangan kurang. Nah, ngaji, donga elok. Samo nan pandai mangaji lah. Laki nan pandai, bini nan pandai. Siapo lai? Anak. Anak surang ngaji, surang anak ngaji. Donga pandai ngaji. Samo nan pandai ni lah. Anak nan ndak ngaji lah, main HP mulu tu laki ko bisa malam ni lah. Nan pandai ngaji lah. Bapak lai, umak nan pandai ngaji, ayah nan pandai ngaji, anak nan pandai ngaji. Awak lah pandai lah. Bapak caro lai, batang akan datang baru. Suai bagi pengajian, sakatiko urang mambaco Al-Quran, jago, donga elok, simak elok.